Znaš šta je, kad bih ih ostavio me se pri njih razbolio bi se za njima. Dođe onom ja trenutaka neka sam sebi si... A ja, saberet se što kaže, sve bi i prodao. Da bi i prodao ja i sve i ostavio bi, ali opet, Boga mi, kad to bi rekao sunce usija, druga je priča. Jel' Ba, Boga mi. Još kad se one raskrti. Ne bi mogao dan zamisli bez njih. Vjeruj me, ne znam šta mi mora Bog okreni pamet sutra, ali ovako sad ovim razmišljanjem, vjeruj da teška srca bih ih ostavio. Jer radim striktno što volim, nije više ni... Ajde, ima ono zarada, sve moraš radi nešto i živit od nekoga, ali... Od nečeg, ja. Ali da sad idem striktno, da ja to sam nešto kao neku korist, ovo ono, ne, ima tu malo prvo ljubav, pa onda korist. Znaš kako, upoznao sam par momaka koji su ostavili ozbiljne poslove, vratili se ovcama. Pa znaš šta je, ima ono, vidi, društvo ti je najvažnije. Jel' Što ti more u društvu omrznut tvoja vlastita ovca, to ti je najgore.